Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kungnongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi aru Bangladesh PM Sheikh Hasina pra bilateral kotha bata Nai Delhi te rakhia somoi satta MOU khan bhag kurise. Bharat Biotech laga COVID-19 recombinant nasal vaccine tu restricted chulabole karne manjur dise. POCSO court pra 76 sal bura manu logote phek te 20 sal jail laga saja tu dise aru NBSE pra itu niche te sob registered institutions logote Swachhata Pakhwada tu mandatory hisape manibole koise. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi aru Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina pra aji bilateral aru delegation level kotha bata Delhi te rakhia pasode milai kena Maitri Super Thermal Power Project laga Unit 1 tu khulai dise. Project tu India laga concessional financing scheme niche te banaise. Itu pra 1320 MW tu Bangladesh laga national grid te milai dibole ase. Kotha bata laga agenda te connectivity, energy, water resources, trade aru investment, border management aru security logo jure issues khan thaki ase. Satta agreements te water resources, railways, science aru technology, space technology khan milai kena kotha bata paria kuria pasode bhag kurise. Itu te Prasar Bharati aru Bangladesh Television majote broadcasting laga field te mil milap karne bi MOU sohi kurise. Tai laga press statement te Prime Minister Modi pra janaise, pani bhag kuribole dorkar agreement te aji sohi kurise. Tai pra biswas janaise, India aru Bangladesh majote jure tu ako bishi barhai dibole ase. Tai koise, Asia pura te Bangladesh pra export kuria tu India te sobse dangor market tu thaki ase. Itu ako bishi barhai dibole karne India pra bishi jaldi bilateral economic comprehensive partnership agreement ekta te kotha bata tu rakhibole ase. Modi pra koise, India Bangladesh pra sectors khan IT, space aru nuclear energy nishina te mil milap tu bishi uthai dibole bi faisla kurise. Occasion te kotha kuri Bangladesh Prime Minister pra Modi laga sopna thakia leadership te mon khushi janai dise aru koise, itu pra narukhi kena bilateral jori tu ako takot kuri dibole ase. Tai pra koise, India Bangladesh bilateral jori tu neighborhood diplomacy karone role model hisape ase. India laga sobse pohila intranasal COVID vaccine, jontu Bharat Biotech pra banai dise, itu tu manu khan umar 18 sal upor majote emergency obostha te restricted chulabole karne monjor paise. Ekta tweet te Heads of Health aru Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya pra itu tu COVID-19 khilaf India laga larai te bishi dangor barhai dia hisape janai dise. Tai pra koise, Bharat Biotech laga dubara milai kena banai dia nasal vaccine tu Central Drugs Standard Control Organization, CDSCO pra umar 18 sal upor age group karone COVID-19 khilaf primary immunization tu emergency obostha te restricted chulabole karne monjor dise. Dr. Mandaviya pra ako koise, itu godam pra ako pandemic khilaf bi sorkar pra milai kena larai kuria te takot kuri dibole ase. Tai pra koise, Prime Minister Narendra Modi laga leadership niche te India pra COVID-19 khilaf larai te itu laga science, research aru development aru human resources te takot kuri dise. Minister pra biswas janaise, sob desh laga science driven approach aru mehnat pra COVID-19 tu harai dibole paribo. POCSO Act 2012 niche te ekta special judge pra ekta manu logote huru bacha khilaf bi sexual hamla kuria pra Phek district te 20 sal jail saja tu dise. Special judge Mizivolothi There pra saja tu aji janai di kena koise, accused manu tu 76 sal retired armed branch sub inspector aru victim tu 5 sal huru bacha jon pra tai laga grandfather hisape bhabana kuri thaki ase. Judge pra koise ki accused manu pra map dibole naparia bia kam tu kuri kena bacha upor sexual hamla tu kurise. There pra koise, itu shatani kam te saja halka kuri dibole nalage. Jail saja logote accused logote fine dirabole bi dise, jon tu victim logote logi logi dibole lage. State sorkar pra victim compensation scheme hisape Home Department, Relief aru Rehabilitation, Government of Nagaland pra victim karone interim relief hisape 4 lakh toka dibole karone bi judgment pra bhalai dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko itu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Nagaland Board of School Education, NBSE para koise, NBSE niche te sob registered institution karne Swachhata Pakhwada to mandatory hisabe manibo lage, jun to September 1 tarik pa 15 tarik tak rakhi ase. Swachhata Pakhwada to Ministry of Education, Department of School Education aru Literacy, Nai Delhi para sal 2016 para mani kena schools khan shamil kuri de, etu tu kamyab hua mass movement ekta banai dise. Etu sal COVID-19 te janoni rakhi kena safety protocols aru COVID logot milia bachab gadam khan te dorkar rakhi kena manai ase. Etu karne NBSE para head of institutions logot tai khan logot te dia action plan koi dia hisabe activities khan uthabole aru sap sapha aru hygiene logot joria kam khan tu narukhi kena sustainable hisab te regular routine logot te milai di kena sal pura chuli rakhibole janai dise. Etu logot ago activities khan action plan hisabe hutai cholai kena photo logot te report tu swachhatapakhwadanagaland@gmail.com te hutai din email di kuri dibole ase. Advisor Water Resources Namri Nchang para olop agote ses hua Second Nagaland Olympic aru Paralympic Games 2022 somoi te Peren District pa medal jitia khan logote bhalai di kena koise, district te infrastructure komjor hoile bi district te bishi sports morom kuria khan thaki jai ase. District Sports Council Peren pra aji felicitation program to Peren te jorka kuria somoi advisor pra ko bhal adat rakhia de khwa lua thik khai kena athletic health rakhibole de dorkar janaise. Asambi Mbongcha, Chef de Mission, DSC pra janai dise, Peren District pra atta gold, pangsta silver aru 13 bronze medal tu jiti kena medal tally de fifth position de thaki jai ase. Chumukedima District te bi Advisor Sericulture, Excise aru Minority Affairs Zhaleo Rio pra khilaria khan logote mentally aru physically practice kuri kena consistency aru discipline rakhibole onurodh kurise. Tar pra koise notun district niche te etu kamyab tu etia suru kuria ekta ase aru bhal khilari aru trained coach khan pra bishi dangor kamyab hobole tai pra umid dise. District pra ekta gold, 12ta silver aru 13 bronze medal tu etu sal State Olympic somoi te jitise. MLA Ajitu Zhimomi pra bi individuals, sports officers aru district officers logot khilaria khan nimite nijor field te ako age barhabole motob dibole koi dise. Deputy Commissioner Tseminyu Zasikoli pra manu khan logote rasta dangor banai dibole aru District Administrative Headquarter unnoti dibole karne survey kuri lua jaga khan te structures aru bostu saman khan toh hatai dibole janai dise. Ekta notice te DC pra koise, etia unnoti kam jari thakia laga bhag hisab aru etia thakia approach rasta toh two lane specification te Town Hall Tseminyu samne rasta junction pra Phinda jaga phale rasta dangor kuri dibo karne etu gadam tu uthai di ase. Etu pra ko District Administrative Headquarter tu barhai di kena unnoti dibole nimite rasta tu bhal banai dibole ase. Zasikoli pra sob concern logote survey kuri lua mati jaga pra materials yani structures khan tu 15 din bhitor te sapha kuri di kena hatai dibole koise. Jun tu pasate rasta dangor kuri dia kam tu suru kuribo aru kunuba manu nohole groups pra etu namanile nijor noksan te kuria hobo bili koi dise. Aru Deputy Speaker Nagaland Legislative Assembly T Yangseo Sangtam pra aji koise ki Kiphire District Public Ground logot juria facilities tu concern authorities logote uthai dise aru district te sports barhai dibole mamla tu bi jaldi uthai dibole ase. 19th Mongmong Football Tournament laga ses hua ceremony jon tu aji Kiphire te khatam hoise, etu te tai pra kotha kuri thakise. Yangseo pra khilaria khan logote sorkar pra kisim kisim sports scheme dia laga hobida khan loi kena sports tu ekta career hisabe uthabole koise. Tai pra team khan logote professionalism, discipline dikhai kena game pura te mila jula laga atma rakhia karne bi bhalai dise. Tournament somoi te United Vikings pra Abet FC logote pangsta aru charta goals pra harai di kena trophy tu jitise. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Prime Minister Narendra Modi aru Bangladesh PM Sheikh Hasina pra bilateral kotha barta Nai Delhi te rakhia somoi te satta MOU khan bhag kurise. Bharat Biotech laga COVID-19 recombinant nasal vaccine tu restricted chulabole nimite monjor dise. POCSO court pra 76 sal bura manu logote phek te 20 sal jail saza tu dise aro NBSE pra etu niche te sob registered institutions logote Swachhata Pakhwada tu mandatory hisabe manibole koise. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal rati hobi.